Landi hag a ra alies ur pezh-c'hoari 'ba he Landi. Ez eus pezh-c'hoari disul a zeu, disadorn ha disul a zeu 'ba he Landi evit ar Breizhtival. Setu Roger, ma peus c'hoant d'ober un tammig keloù pe c'halli ober ivez keloù. Bon, Ya. 10 minut peus ma karez. Peogwir a ranket paseal dare matrehe goude an ehan matrehe a rin un tamm bruderezh Mike. Setu mont a ran da gontañ deoc'h istor Feñch ha Soaz. Feñch ha Soaz a vedont er c'hloubad yaouank karantezus. Va Doue, ken lamm-chikoubenn a vehe graet alies 'ba ar gwele. Hag a vehen atav dourn ha dourn ha kazel ha kazel pa vehen e labourat asambles e parkeier peogwir e vehen an tal ar tiegezh. Hag a vehen alies e vehen klevet e kanañ. Kaer ha plijus meurbet eo bevañ asambles evel breudeur, unan e skoulm ar garantez. Ar garantez peben tezor, ganti a galon a zigor. Er berad heol war ar gouli, a levenez da pep hini. Anaout a reoc'h ac'hanon? Allez. Kaer ha plijus meurbet eo bevañ asambles evel breudeur, unan e skoulm ar garantez. Setu ar bloavezhennoù a base, a base, ken kosaat a rae an dud. Un devezh eo e Feñch e vedo lavaret da Zoaz, e Soaz, daoust ha ma en gavfen da vervel, dimeziñ 'rafes en-dro? Va Doue, dañ la Soaz sur, ha dañ me c'hellan ket chom va-unan atav. Ha ya. Hag a lakin eñ da gousket 'ba hom gwele? Va Doue, ya, peogwir e vije ket aze. Hag a laoskin eñ da gonduiñ va oto nevez? Oh, va Doue, ya, an oto koulz dezhi roul 'vil chom a-za. Ha ya. Hag a da goude, a va zilhad? A roit dezhañ ivez va zilhad? Ha ket, da zilhad a ra ez aio ket gantañ. Donc kalz brasoc'h evidote eo. Kaerañ plijus meurbet eo bevañ asambles evel breudeur, unan e skoulm ar garantez. Baoe un devezh e oa oa ket anv ken da vervel. Setu e oa paseet meur a bloavezh, kosaat a rae tout an dud. Un devezh eñ dec'h mintin, Fañch n'oa ket kousket mat. Ah nann, n'oa ket graet nemet ur real. Nann, deja paseet hanter-koñlaz gantañ ken. Setu e war e soñj n'oa ket klevet, n'oa ket graet nemet klevet ar c'harr an Ankou é treiñ en-dro d'an ti. Ah, spontus eo memestra. Setu e Soaz. Ya, daoust ha ma en gavfen da vervel, nac'h a zo tav gantañ, hein. Daoust ha ma en gavfen da vervel, petra vo graet er va gorf? Plantet e vo war an douar, tamm devet a vo. Oh, la soa, te zo dare gant ar kounchoù kaoc'h-se, hein. Ah, e la fin da e gouzout, hein. Ha graet eo va soñj ganin, e vo ket graet nemet ober ludu, ket graet nemet ober ludu gant va gorf. Ma, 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 ma peus c'hoant a vo graet. Ya, me la, la fin, an ni zo e Plouenan amañ, hag evit ober ludu gant da gorf, e ranki mont pe da Sant-Tegouneg, pe da Garaez, hein. Ah ya. Ah ya, ya met penaos ez in naon-se? O dañ la, la so a dañ kaset vi gant oto. Kaset gant oto, dañ e, ma zan gouzout a rez mat al oto, ma, ma gonduan ket, me vez klañv an oto. O ma Soaz, neuze po ket mont gant a velo. Kaerañ plijus meurbet eo bevañ asambles evel breudeur, unan e skoulm ar garantez. Setu paseal a re an amzer. Petra reoc'h? E-giz-se emañ ar vuhez, n'omp ket deuet da chom. Ar pezh a vez kavet drol neuze, an dud a za kuit hag a deu den ebet da lavaret deomp penaos emañ an tu all. Drol eo memestra hein, engavet ha poent bloaz a zo, da bep tud pa vez un bennak da ober, an dud a gustum em manifestiñ. Mat, deu ket den ebet da lavaret deomp penaos emañ ar vuhez en tu all. Drol eo? Gwechall, bremañ ken, gant an dud, gant ar jiletennoù melen a drol eo, deufen ket en-dro memestra da vanifestiñ da lavaret deomp nopas deomp mont en tu all, nopas. Non, non, deu den ebet, setu ket ar bras e brav a vuhez e mat a jeu en tu all. Setu ar pezh a oa engaet gant Fañch ken hag ar pezh a engavo ganeomp tout a rankomp mont kuit. Setu engaet Fañch da vervel. Setu 'vet o Soaz gant ar bellgomz e telefoniñ. Alo? Ya, daoust ha amañ emaon e ti ar gazetenn e Plouenan? Ya, amañ emaoc'h, ha. Mat, er c'hont em boa lakaet e gerig war ar gazetenn, war ar pajenn ar re zo aet d'an Anaon. Mat, ya, intron, lavaret din petra 'peus c'hoant da lavaret, da lakaat. Ez eus ket met lakaat Job marv. Job marv? Eus ket met da lakaat... Oh ya, ker a-walc'h gousto din c'hoazh. Ya me atao intron, atao eus ar gouzet, war ar bajenn ar re zo aet d'an Anaon, ar c'hwec'h ger kentañ a vez 'vit an tra. Ah bon, e-mod-se eo, ya. Mat, setu neuze ez eus ket met lakaat Job e marv 205 da verzañ. Kaerañ plijus meurbet eo bevañ asambles evel breudeur, unan e skoulm ar garantez.